kabungan para kadagiti adu a bendisyon ngayon papaay ti Apo katakahit. So back there tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at Apo man kadakayo. Kasalamat ken Pagkabsat mga parabor ti Diyos, adu giti dadu dagiti grasya, bendisyon, nga ipapain na kada tayo, iti pamilya tayo, ken iti gimong tayo. At daydayaw tayo ken kuha na isugli tayo, apat daydayaw, pagraaman dagiti grasya, ken bendisyon na. Tapno may karita ang makiranod nga daydayaw, kasmay sa pamilya, kasmay sa agimong. Pagbabawyan tayo pa'y dagiti basbason tayo, agkamatalit tayo ti Ama, da iso man ang nga asi, ken managayat. O Diyos, babaeng ti panakairurumen ti anak mo, binangon mo, pinabangon mo, tinaidasay alubong. Ipaay mo kadi, tada kami ang mamati, maaddan kam to tinasanton alagdan tinaken. Ropatan na kam kadi ti panangtagabo ti basol kada kami, katiragpat na kami, kada itiratsak nga agnanayon. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipadari ken ka ititimpoyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Di may basa na adaw iti libro ti Exodo. Naglabas ti tiyempo, nagturay iti Ehipto ti baro nga ari adi ng bigbig ken ni Jose. Itaen niyo,
kinanati ari kadagiti iturayan na. Agpeggad tayo ta nakaadado ken nabileg unayen dagiti Israelita. Tapol asikapan tayo ida tapno malapdan ti panagaduda. Tano adda gubat amangan no tumipon da kadagiti kabusor amang gubat kada tayo. Ket aglibas da apumanaw ditoy iti daga tayo. Iti kasta nang tudok da kadagiti kapatas amang paligat kadagiti Israelita nga agtrabaho iti nadadagsenpay ng tisigod at trabaho da tapno mapaksuyan da. Imbangon dati ari ti Ehipto iti tuwa a syudad a pagidulinan ti Makan. Mises tinagan dagitoy a syudad. Ngumno kasatno ti panangaligat dagiti Ehipsyo kadakwada imad-adu da ket di ket nagwaras da. Isod gapuna a kinabuteng ida dagiti Ehipsyo. Naranggas ti panagtagabo da kadagiti Israelita. Imigat ti biyagda. Pinilit da ida nga agtrabaho kadagiti panas dekda kadagiti patakder ken dagiti talon da. Di da kinaasya dagiti Israelita. Imbilin da ito'y ti ari ti Ehipto kadagiti amin nga iturayan na. Ibeleng yu di karayan dagiti amin alalaki a maipasngay kadagiti Hebreo ngem palubusan nyo nga agbiag dagiti babae. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Salmo responsoryo sumbat. Ti Apo ti tumulong kada tayo. Iapo ti tumulong na tayo. Anya nga tano di na tay tinulungan ti Apo? No saan tay kuma at tinulungan ti Apo idi dinarugda tayo dagiti kabusor. Inalun-on da tayo kuma as bibiyag iti napalalo apong trudda kada tayo. Sumbat. Iapo ti tumulong na tayo. Nailayos ken nalmes tayo kuman itinadawel alayos. Ket naiyanod tayo kuman tinapekdes nga ayos. Madaydayaw ti Apo adi nang ipalubos na alununan da tayo dagiti kapuso. Iapo ti tumulong na tayo. Nakabulos tayo kas bilyet iti silo dagiti Manilo. Napugsaten ti silo ket nawayawayaan tayo. Ti Apo ti tumulong kada tayo isuan na marswa ti langit ken daga. Iapo ti tumulong na tayo. Iapo at dakuma kada kayo. Iban na kayo waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti sangapulo ket dua, saan anatantanok ti agad-adal ngem ti maestro na, saan met anaturturay ti adipen ngem ti Apo na. Ngarod, mapnet kuma ti agad-adal no agbalin akas iti maestro na, kasta met ti adipen no agbalin akas ta iti Apo na. No Beelzebub ti panagan da iti pangulo ti maysa a pamilya, na alalas to pa iti maipanagan kadagiti kamkameng ti pamilya. Di kay ngarut agbuteng kadagiti tao. Taawan ti nailummen adinto maiparangarang, ken awan met ti palimet adinto mailatak. Ti ibagak kada kayo iti kasebngetan isauyo iti lawag, ket ti mayarasaas kada kayo ipokkawyo iti poktok dagiti balbalay. Di kay agbuteng kadagiti mangpapatay iti bagi,
Ngayon di ka mabalin apapatayan ti kararwa, agboten kayo ket di iti. Isu ang makabalin amang patay iti bagi ken kararwa. Isu ang makabalin amang patay ti bagi ken kararwa ijay impyerno. Ti maysa asintabo makagatang kayo ti dua abilit tulen. No pay kasta awan matnag uray maysa kadakwada no di ipalubos ni amayo. No maipapan kada kayo oray dagiti buokyo na bilang da aminen. Gapo na adi kay agbuteng tanapatpateg kayo iti napatpateg kayo nga adayo ngem ti adu abilit tulen. Siya sino man amang pudno kadagiti tattao ti pannakikatwa na kanya ti pudno men ti matang ni amak sa dilangit ngem ti mangilibak kadagiti tattao ti pannakikatwa na kanya ilibak kuntumet iti sangwanan ni amak sa dilangit. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning po. Ningal daw tata. Tapado, dahil naggraduar ng anak tayo, excited na pantilunes. Yung binasa na, ala na patawang kan. Patawang kan. Kadagdagat niya may basa kasla advance nga hindi yata series di niya may ibasa. Pagyamanan tayo ti Diyos, kadagiti grasya, inimbag na ipapay na kada tayo, dagiti pamilya, dagiti sisa, itigimong tayo, nya, tanusaya at nasaya at iturungan dagiti anak, sumaya at mo ti gimo, sumaya at mo ti pamilya, at epekto na lagtan, nya. Pinagpaiso na ti may basa tata, dagiti tatanga algaw, maipapantin ni Jose. Dagiti ni Jose, idi katigista at basbasa at daytoy, sinangsanita. Ilocano kami ni Biblia, iti basbasa at tabang gisufuro kami basbasa at anya tinapasamag ka ni Jose na iso ti managtagtaga-inag kunada. Apa yan ang managtagtaga-inag, i-interpret na dagiti tagtaga-inag ni ama na tagtaga-inag iti ayanda kumaiso. Anya rin yung napasamag, anya di tagtaga-inag na nakasikatan, anya dagiti sikat nga tagtaga-inag. Di pito nga nakukutong abaka kang kananda dagiti pito nga nalulukmag nga baka. Dagiti napukutong adawa ti pagay, trigo ata, kung ti trigo kanya tayo, pagay, kumakan niya tayo, amuyo pagay. Ay, harambutan lang mo tayo, sansero tayo. Di pito nga nalulukmag ko mga pagay, kang kanan mo, ti pito nga na kukutong nga pagay. Kanya interpretasyon ni Jose, niya timbaga na, kaya na nga sa uwan, 7 years of abundance, ado di maapit ti pito patawan, at damot maapit, ay awan to di maapit, agtikak iti pito ka tawan. Ganyan kaya nagbalin nga paborito ni tatang na, unse, nagkakatsat. Kaya inuod dyan, dapat kaburbura na iti kakapsat da, paborito ni tatang na, impadalitan na ti napintas na bado na ta, pandalag agpas-pastor. Kadagiti kakabsat na nagiimon da, mangimon da mo. Pala taga-salsito da di po. Mangimon. Dagtuyon, ti paborito ni tatang tayo ko na da. Anya ti kasta tayo, itinag tayo, itigubon pa tayo, ibaga, tisanan tayo ibado na, ibaga tayo to, maginang kinarungsot na ayaw. Kung naman ipin namin nga kabsat da, apay napatayin tayo kabsat tayo. Iso nga di bubunan, inaunda mo laeng, ilakot ay laeng, itipsyo, kadagit itipsyo, tagdaldan yasat da, naira nagdaldan yasat, inlako da. Hindi nagawid dan, imbaga na kinitatang na, di ba doon ay sublita, kinang tinarungsot na ayok, naglagladingit ni tatang na. Kani Jose, napan Ehipto, kanya tinaramid kanya na nagbalin nga agmasmasa ti kananda ta iso dagarot ka ibig dati bukod ka na tri kanya na kanan arin na nga kanan kasi ti pagarian at paramasa at carpenter at nagbalin abalod kanya tayo nga in switch mo di pagmasa mo at cake mo ang kanya ta para pakwenda. Aging gana dagiti balog inyan interpret na dagiti tagtainod da. Inikan na timining. Ini kuan mas daaw dan oray di ari mas daon aging gana nga
simbikaten ni Jose, nagbalinan nga iso tinakaigod itulbog, tikapan, kaya nangasaguan di agamang kanya tayo kumanya, ng basit, basit at agamang tayo kawan sapay ka agamang tatan. Hindi agamang tatan, pagbagasan. Awanan lagi tayo kamali, awanan niya. Awan, pagbagasan tatan. At apay remote na di pagbagasan tayo, unang ka sa nabaso, ita tayo hindi ko sinupan niya. Isulat na kaigod, ti agamang. Tulbot, katatanggap po ta simbikaten ni Jose, agbisinan, dahil kakabsat na, tadi uskos ko dahil ko na pito, nga ano ti apito tawon, ano ti apit pito na tawon na awan, dahil ti Israelitan, agbisindan. Pinaira na nga, mapaanan dahil ti kakabsat na abanda, gumatan iti kananda. Kanya tingkas ta ni Jose, ikan kayo, ikikanan niyo, kunana. Ngam, agladingit ni Jose, kanalasin na dahil ti kakabsat na. Amaan nasakit tinakon na nagbisinan dagiti kakabsat na nga imbilbilang ni Jose nga di panangilako da uray nasakit tinakon na nasakit kanya na laano ti Dios. Idi kuan mapanda dumawat ti mga lati makanan inya kastana idi adawid dan iniktan na ti chalice di paginuman ti ari di kas lapat misa tayo ko bakit amo kanya ta balitok nangina iniktan na ida ti bagas da sana pinatiliw. Kaya nga sa unang pasultan at takaw kayo kung na makaawid kay laeng no ilagyo dito'y ni tatangyo. Nang kaya na laeng na makita dayjay tatang nahaan nga nalasin na di kakabsat na pinagsangsangit niyo si aking gana nga nakita na siya ikabsat niyo kung na kay alaeng. Kaya di nasakit para kinusit en lako da. Nasakit para kanya na tayo karina ito dali kakabsat na. Ngayon, Lakdak gayam ta, lano ti Diyos, na insalakan na tapnohan na makay ti bisin. Kanya ti kayat na nga ibagatan niya tayo daytoy. Ado dagiti pasamak ti diat tayo, nga masapon nga grigat tayo, tapno agnakem, amuyot agnakem. Kala di ubig. Haam mo nga maibagay, di ubig na napudot, nohan na marig na ti masinit, ha? Nakadip na kay ti sinitan? Bisin mo kung mga nagkapugital palon mo na pang nagbasa kumambad ka tikinagpan ko alam na kauray mo lang nga ibuatan na sinit ka among tonti na kutok kasi nagbisikleta haako na ka haam mo nga masursuro no haan ka nga madalad kasi aglangoy haam mo masursuro no haan ka nga agtunglab napigil nagritritan may kada may sana pa dito ang dito ka, nalala mo iti patong iti una dyan laking narabaw, ko na di may isa na pa, di may kataw, yapo, ko na magirurumong ka, masaka na gayag ng pakatayan, ko na nakabutin na iti. Nakunag, hantay nga amot, aglagoy, hantay nga masapol nga agtong lang, tay oras na sakit. Kasi di padas, kani Jose, apa yang nagsakit din napasama kanya na, tabno, adda, panaka, isalakan, disay. Ada Gregor nga anak tayo magbasa. Nuhaan nga agsangit di agbasa ag sakripisyo tayo makasangit ka tirigat mo. Narigat di balay di. Kasi magkanya tayo. Nuhaan nga agsakripisyo ni tatang no para kanya na alin di panunutin na agdiso matiuray lang ha. Naramidan naman tayo kaya haan nga agbalay di pamilya. Dali di anak ng daam mo di agsakripisyo haan nga agbalay di pamilya. Kasi mo lang kanya tayo. Relationship. No hantay nga alun-unan di pride di may sa awang ti kapyahan. Pata kayo nga agpapata ka na tangsit ay tagaili ako ray siya mo. Natay kayo di kayo nagkapya. Masapong nga agda na sakit nga isang krepisyo. Uray ko si katius ko no kaya amutal na agpapumpa ba. Kasi maglaan. Uray di agda masapong nga mawara-wara di manunga kawang makunada di sakit na kapno ama adda di baro nga ya kagas di maglaan ti relasyon tayo kung na tayo ka kala ni Jose nasingkot na tao masayat na tao nga ito sa kaludsudan apay iso na kay laan ti kimbalan na di kakabsat na no handa na di manong ti bisin handa kay naawatan uray ni tatang na apay ni kas di anak ko ay ayat dagiti kumakuri mauman anan. Kasi magkanya tayo, panasan kagsing-sing po. Umado ti kritik mo, umado mangirorumunting ka. Panasan na talnakan tabiyag mo, bin ko kunala, dahil ako na.
Namapay nga masapol nga agregat tayo, no galing nagduma, isa di ko na nakalagili mo, masapol nga pusen na tayo, tapno, matinag tayo, rumwa di pus ko mabanglo tayo. No di muli ko no nakakita kayo di panpanday, nakita yung nagpanpandayan, masapol nga pipitin na di oray lang, tapno agbalin anak adengkin na tangkin abunan. Kasi mo na po Diyos kanya tayo, apaya ako. Why bad things happen to good people? Kung ano niya, apay nga masapol na at nasakit nga mapasamak kada kiti nasaya at natatao. Mas nalagiti sa santo. Apay di ko na yun, nagiti sa santo, nagsiksik kawil ka nga, nagtongtong it at karangabak ka. Haan, inrurumanda ida, gapoti panagtagad dati kinapudno, gapoti pamati ka. Isang the challenge tibyak tayo, the karit tibyak tayo, the panubok tibyak tayo, ibilang tayo nga daduma, kis-kis-kisan laeng na ako Diyos tibyak tayo, tapno tubayan na tayo nga agbalin na nalain. Kaya tayo nag-discord to, yung may isa nga kayo dahil ko man nag-arami kaso, mga kayo dito eh. Ay kayo dahil kakala ko man talatawan na po santo ninyo, kayo dahil masapol nga ikatin na dagitigat do mga parte na kirkiran na tapno balin na kasta. Tano kaya no hal na nga kayat di makirkiran puon lang taa ha. Nakatawatan tayo ha. So bagay kasi yung magkakita yun, masapol na ikatin tapno masuratan pinapinpintas. Diyan ka mo pa no may connectat tayo dyan. Kasi nga tibiyag tayo at dagiti ko natin ang tayo makawatan kata, ngang in the end, wagas ni Apo Diyos nga makilangan kanya tayo. Isang hantay nagdanag, nagdanubo, hantay nagdanag, nagdapakarigatan, saranatan tayo, kaapaya, ijay tayo alumain, ijay tayo atumigkas, ijay tayo nga maikan, iti nabinpintas at kagitya, uray tilubong ti pamati. Kahagi, sumurot kini ako Isus ka, padasal kagbiag na naligtad ka, ako di manguyaw ka, buya ang banda ka. Ikakarigatang kagbiag na naligtad, uyawin ka ka, iroruman ka ka. Nagmasapong isakripisyo, tatlurong kwatipod-pod no, at hinasanto itipuso tayo. Ngitatang mo kaya't na agbalbalyo ka kiti anak, pugdan na dagiti para kanya, natapno. Bisyo man, pag-aayat naman, amin nga mati nga aramit tapno, agbunga dinasaya, di pamilya, oray ni naman. Kasdi tilubong kayo. Isang ano dumtang di panubok, handa at dana. Anya dahil ano daduma, testingan na kailan niya po Jesus, tik niya po Diyos, tubtubayan na tayo laang tapno agbalin tayo anatid ko. Kaslakin ni Jose kita nyo, nagsakit mo't atay ka, kakapsat na, patayon dan, inlako da, aging gana nga isuna mo tinangpakpakan ka na tuwada. Haan na nga tinangidakas, imbilang na nga plano ti Diyos. Imbilang na nga nayon ti plano ti Diyos. Kaladat ta, pagyamanan tayo, nagado agrasya na, agkararag tayo, naynayunan na kumati grasya na, anya ti dawatan tayo, gudumtag kumati panlubok ti biyag tayo, natigtigkar a puso, na anos a puso, na pakpakong baba a puso, mamangawat ka di pagayatan na, kanunaan ti amin, italit tayo latakan niya na, kaisunak makaamo tinasaya at nga tayo. At talit tayo latakan niya na, kaapaya, dakdakkel na adayo, di plano na, nung ka tayo, naralaing nga adayo, tantay mo may kumpira, pilat mo tayo kanya na. Nalalaing nasaysayaan nga amang, di kayat na napagbalinan tayo, basta sumurot tayo, iti pagayatan na. Malagatan, nagkipon-tipon tayo nga rin, kas may sa pamilya, kas may sa agimong, agday-dayaw iti Diyos, agtalag iti pagayatan na. Kararagan tayo madagiti amin nga pamilya nga masusubo, maririribo, dagiti pamilya nga mawarwara. Kararagan tayo dagiti kakapsat tayo nga agtuto o marikrigatan, takasapulan damad. Nahan lang na tayo, nung nasaya at ibiyag mo, agi ang mga kini ako Diyos, anya kararagan, ikamuti grasya, ikan na kumamatitigker, anos, turut ti pakinatong dari ti kakapsat tayo mga upupay, tanay ti motivation tayo, ti panatin nararag tayo. Panagdagot.
kakabsat madatayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iawan na nagalagan kagalingan. Kayawan ken pakailorian hinagan na ken kasta makabaging pagandayo ken ikadagupan kinas na iglesia na. Ipaay mo kat apo kadalusan na kamday ko'y a sakripisyo. Ket iti inaldaw degdegan na direktami amang gunod iti nailangitan abiyag gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at gapo mga kada kayo. Kitag ayo dagita puso yo. Agyaman tayo iti apo at Dios tayo. Udno na yo may karigat rumbeng annong mi pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katag nanayon a Dios ta idinto asan mo masapol ti panagdayaw mi no pay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti paddaydayaw mi ngam agpaayda apakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantanog ken igunang nagdakadagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi at sarday. Diyos dagiti amin ang Pasko, ilangit ang nagarap tunang hindi pa kay daydayawan. Hosana, Malayayang iwan, itinangan ti Apo. Hosana, Hosana, Udno ay apo abiig ka kinasanto kasi kati bubuayan ti amin at kinasanto. Dawaten mi ngarot ipagimo ta espiritu mamangkasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan gati paay mo ida kada kami ababigan dara ni apo mi a Hesus Kristo. Isu ilisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nanala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos nga ket kinunana alaen nyo ket man kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kasta matakalpasanday di panang rabi nalay ti kalis nagyaman manenten ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay ti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulak iso maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagit yo kanya. I-misteryo ti pamati. Babae, Krus mo kinigalakan ng buhat, yung nakaminsalakan sa kananubot sa kaluguman. Itingarot pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungad ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisakan. Agyaman kam ken kataympaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirangan iti bagikan daro ni Kristo pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada apo ti iglesia manaysak na piti sang alugungan ket parayrayem dayap na anadyosan. Laglagi pang milyon na Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pang paiapo dagiti kakabsat mi at pinmusayan asi inanama ti panagungad danto iti sidong takaasin.
Awatem kat iday kisilong karanyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin ni kag nanayon abiyag. Kat makiranod kam to kinainggasat ang Berhen Maria na inati Diyos. Ninagasat na Jose na esposa na. Dagiti nagasat na apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakaputno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmat kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken itisirong ni Kristo iti tempuyok ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggan. Amen. Hintay ko mararaw iti ama, kat walgon tayo iti kararat nga insuro ni Apo Jesus tayo. Dawaken mi kan kaapo kay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksanbi. Iddan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngiti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay may ti kinagas sa tanan namagen mi. Kanitiya ay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Kapukuhan iti karay kitakamarigyan dayo kagnanayon na nituwag sa O ako mi na Heso Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngagkapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mitimingmingan, nulikat ti pamati ti iglesia, tetkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan ko na ti kapya ken panat kay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon na awan ti ingdana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon ko mangagda kada kayo. Akas ka mo na Ipaayo tayo ti kapya, iti tunggal maisa kada kayo. Kapya, kapya. Guerrero
Kat kalay di basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban, itiday ito'y apadayana. Ako yung may galing, may kakanya. Kaya sa nasa sa may bago ng karawala. Apo kalpasan ti panakapunno mi iti dayo nakakaskas tao kasakramento. Ipaay mo kada magunod mi dagiti makaisalatan nga ibunga na ket agtalinaed kami iti panagdaydayaw mi kanta. Gapo ken ako Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Congratulations ken Natalie. Kita duman ti ken ti pamilya niya. Apo at ako makana kayo. Bendisyonan na kayo timan na kabali na Diyos. Ama, ken ti Anak, ken kay Espiritu Santo. Kalpasan ti na santuan amisa, intayon, ti ayat, ken kapya, ti Apo. Pagkabigat tayo, amin, Apo.